Дзӕуджыхъӕуы ацыдысты грекъаг-ромаг хъӕбысхӕстӕй ӕрвылазон ерыстӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайдтой, 18 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм 100 лӕппуйы. Ерыс кодтой 11 уӕзмӕ гӕсгӕ. Фӕсивӕд равдыстой бӕрзонд ӕмвӕзадыл спортивон цӕттӕдзинад, стӕй уӕлахизмӕ тырнындзинад. Тыхджындӕр богӕлттӕ баххӕст кӕндзысты регионы иугонд командӕ. Цӕгат Ирыстоны номӕй бацархайдзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды ерысты январы. Мадзал бабӕрӕг кодта физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Кочиты Сослан дӕр. В этом году будем ждать от них самых высоких результатов. Ну и подходит молодежь здесь достойная. Сравнялись практически с нашими лидерами. Я уже 20 раз принимаю участие в соревнованиях. Выступление я оцениваю, ну, более хорошо. Я отборолся с другом, он хороший соперник, с ним было трудно бороться.